Oya, urazi ikintu nabonye bajya Kandi katadondera bikanga na kajya amahera. gafite. Erega bajya nta Muga misari kajya bafise. sije na Bajya kajya sije na barondera gaciro ama basa. content kuri twege. Muga Uma bifese. twazana aka content nkubona. Bifesi wewe. Ehe. Hajya anje atandondeye. Mwino minsi atandondeye. Umwandikira. Arahura n'ikiba, oya, si kumwandikira. Ehe. Aka kantu azogasubizamwo ituro nyinshi kugira yumvirize ngo nturambirwe mutama nkundira ndacakubwira. Kubadida. Azoca aguma avuga ngo ngo yo. Asubizamwo, asubiza kugira. Umuntu agufana gukundira indabro, umuntu akunda guha amafaranga. Ndagukunda ndakwankira umwana, ndagukunda ndakwankira indi, ibyo ntibibaho. Ivyo Nibasoze baranakubera. Si nk'abo bantu gasha ngo aragukunda ngo bana. Robin G. Mugabo ngira mbanze ndababwira. Uri umusani. Aka. Uri umusani. Ahubwo iyo ushira koti arenze abandi basani. Umusani arenze abandi basani kubadida. Uruhombo rukomeye kuri utaragura ibati rya supabati, wifuza ibati ry'intane n'amabuye, gura ibati rya supabati, supibati rya supabati, supabati, supabati. Wace hageze, wace hageze. Yeah. Amadesa boy, Amadesa boy, Amadesa boy, Amadesa boy. Soza akimacho, akira Mike. Wari kuvuga? Jewe kumambwira ko ndi mukoshi ntavyo, reka mbe umukoshi. Petit frère yahora muri show muri Saudiya. Reka yiterere imbere, reka yiterere imbere. Ibaze rero kungene bako baramudisinga ngo wamengo ngo ni anniversaire. Ngo urumva ngo ni yuzuye. Bajya n'abantu bafise inzigo yacarutse, none nako batahashitse. Reka, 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 cenera babaye ko batahashitse. Ibaze rero wabaye. Cya kibi rero ukugire barabonye nyine ko yabarenganye kode y'akazi. Bajya bamere bari Saudiya. Bafise urukundo rukaze. Sana sana nka cengi. Ibaze kungene batumiye ikidoma. Kiri kuwakiri. Kandi hariho n'abandi barenze Kiriko ngaha. Barenze. Ngo bakiyumvira Kiriko. Ibaze. Kubera ivyo abona si ivyo abandi babona, bumengo bari sa. Turamutse abakunzi ba Anashare. Anashare bari bagoheruka kera ke. Sana sana. Baramutse sasa, baramutse. Yana, Bana bajya Anashare. Abasaudiya bawe bajya bajya batumye Petit Frère. Fisho boy shashikiye Amadesa boy. Ana muri Anashare, unagarutse muri Anashare Wallet Selector, mutse muradukurikirana n'urwa rw'iwanje Amadesa boy ebana. Niso sakishwa vyarangyoheye ukuntu mbonye batumiye Petit Frère Kiriku. Ebana, nimba bahita gute kora cura kutigura bizi kari kibazo Saudiya ebana. Je narabonye agiye gusenga impaka mukate Kiriko yahomakanye kweri tarandenze rero. Uyumvise gute? Je numvise ndyohewe, je nagiye uwundi muntu ateye imbere, apana barya abandi baca babishiramwo imihari. Ariko nari ndakubajije ati wahoraye? Nahora ngaho ino si nyine kuri y'umubumbe ko wari w'amari. Warazimiye. N'agashasi yamenyorora umuntu abo turwana ntubizi ko atari abantu turwana. Upresente yo muji basi muri kumwe. Umwakire kuri Anashare, urazi kuri Anashare ni muhiri Yaye, wa kubera jewe si Mwakire. hari abantu binjira mu kazi kataraki iwabo. Jewe ndi umukomedi, nkatera inkuru hama nkaririmba ibi. Babandi nyene tuguma tuvuga ati nibaje koza amasahani, erega nibajya nyene. Oya, kirazira kwinjira mu kandi kazi kundi muntu uri Mu masoko rikimaso. Wazi ivyombo, ni woza ivyombo. Ureke kwinjira ebana mu kazi ka gundosi ugaca winjira aragushishura. Yaragushira muri uri mu content, kora content. Umva ari abantu baba journaliste, je ngize iminsi mbabara sana, naye ngize iminsi ndiko ndiga abisi ku rubuga, nguma ndabaraba, ugaca ubona ubukoga bwo kwereka Imana umubabaro bwarushe mu mitwe, umengo bwaragonze umusozi, ngo n'ubu journaliste, ngo n'abakomedi, ngo niki. Ibaze nimba wewe kirazira kwivuza impano y'umuntu, ni impano y'umuntu ikiwawe. Kabisa. Ikiwawe ni ikiwawe. Robert. Rega niburya bahenda. Yitwa Robert. Robert, fata mic yawe, fata mic. Nibutse ico kintu rero. Seke. Ngira rero dushwana. Robert. Hariho Robert. abakinyi numva ngo ni Robene, iryo zina barihawe nande? Je nararibahaye. Iryo zina barihawe nande? None we warihawe nande? Jewe nije nagiremeye yo. Yo. Kumbe ntubizi, je nije nagiremeye iryo zina, ahubwo Robert. ngira nkurikirane neza uwo muntu yabahaye iryo zina ninde. So Oya, cendaritsi ukumucamake n'umupira. Amadesa Boy yase kuvuga ngo ebana ngo ni Robene Robert Robene G turi kumwe. Robin G. Mugabo ngira mbanze ndababwira. Uri umusani? Aka. Uri umusani? Ahubwo iyo ushira koti arenza abandi basani. Umusani arenza abandi basani kubadida. Aka freestyle. Uri umuraperi? Uri umuraperi? Mbo vyose je ebana. Ebana, je aho uza shaka hose je shaka aga ndakubwira. freestyle ka rap. Karape. Yo, ngira renda kwica. Ebana, unyice. Turambigwe mutama nkundira ndacakubwira aho ntanarasiyo nari nabasigiye imuhira. Subiye imuhira ngo ndabibwire umugore bishikiye, nawe numve yuko yondemesha. Sha. Nta nukunyishura, nawe yatekeye utwiwe ahita agenda. Utibagiye yuko yasigiye n'ababana uko ari batanu twari twarabyaranye. Ako kanya nyene mbona telefoni iranterefonye, ngirenda rabasanga nidatanterefonye, nawe atangura kumbarira yuko ingorane ziri imuhira ko ari umurengera, nawe nyene ubwiwe vyatevye bikamurengera. Ngo mama aragwaye, mushikanje nawe yafashwe n'ingwara yo mu mutwe idakira, ngo mukuru wanje nawe yaratoye ikinga ngo abajane kwa muganga, ahura n'imodoka iramugonga. Nawe wumva ibi Iramugonga. bisanga byashikiye mw'uwu mwaka wa 2025, itembaga aragenda wamakawe kuri jewe mbere y'ikigeragezo manu urindiri, yeah. Riderman uramuzi? Urapanga Riderman, eh? Yeah. Ingofero mu maso ahisha isura, boshi ninja. Yo, yo. Abaho ntabyo ubwoba, ntaciye umutima umushinja. Yo, yo. Ubwenge bw'umuhanda bwaburusha abakame, aziki filozofi mu Kinyarwanda bamwita Regisi Kagame. Oya, ndakunda kumviriza. Wego, urabizi kuririmba. Isuri kweli. kagaba. Sasa Hari abantu benshi bipfuza kandi kirazira kwifuza, bro. Si vyiza kwifuza ana nk'ubu nk'irapa ririmbye ngo amatwi arashinze ngo batazi Baca kwandika. bayiba. Bace bayiba. Ego. Urangiriye nabi, urangiriye nabi. Bace Bava B-Face, B-Face rap ngiyi. Ujya wewe. Fabulov, Fabulov, eba imistari ngiyi. Uvugana ukuri. Ninde musani ubona neza yuko yokuba imisitari atazi kwandika, badomeka amazina? Umviriza, umviriza, erindira ako ka umviriza, abariko baraturaba bose. Aha, umviriza, bose bariko baraturaba. Aka kantu azogasubizamwo ituro nyinshi kugira yumvirize ngo nturambigwe mutama nkundira ndacakubwira. Kubadida. Azoca aguma avuga ngo ngo yo asubizamwo, asubiza kugira urumva nahejeje mugabo B-Face wewe hajya anje atandondeye mwino minsi atandondeye Umwandikira. Arahura n'ikiba oya si kumwandikira. Bro, B-Face ujya mujama je ndamuzi. Ujya wanashima je kubera burya mvuye muri Tanzania mu minsi ihetse. Je Tanzania narahabaye. Yaranzanze ahantu muri Tanzania. Ujya B-Face kubera twe hari ukuntu tuba nyene turi muri code z'iwacu nyene tukagira bataragira. Rero B-Face ujya je ujya n'ahantu namuciye ururasago jewe nyene sokuru ari wantumye hajya Oya, yode ko reka. atondondera. Aca Burya ntazi we. ko ndi mu gihugu, erega ntazi ko ndi ngaha mu Burundi. Uburozi bwiwe Walai, urabuzi. ntabizi. Cumu Ntabizi. carandondeye, Ntabizi ko Amadesi. ndi ngaha kandi atandondeye Ndondera code yiwe ndayifuta. Ndondera B-Face. Code yiwe ndayifuta. Harabavye. Yeah, reka reka reka. Harabavye. Kandi yikunda kugira abandanye amenyekana muri iki gihugu andondere hakiri kare. Uramushyira hasi. Ndabikubwiye. Ururasago ruraho. Kandi ndaza aranyumva atandondeye. None namba yagira avuge ngo abaririmbye ngo biba ngo imisitari iki ni iki? Hari abasa ngaha mu Burundi nibo benshi, hariho Melanie Boy, urumva, agenda kuririmbana indirimbo n'abazungu. Dufise indirimbo we namba ko turategura. Iyo ndirimbo izotuma abaririmbyi bose bagwa muri ne bose. Canke bahebe umuziki bagende Melanie bumuke. Boy, hama nurya bakorana sinzi ukuntu bamukita kamwe. Nsi ukuntu bagita kamwe karimo ka Fernando, kamwe kagina igitega. Nsi ukuntu kamwe karya umengo Sinakakubwiye. Kamwe umengo karabura igorori. Ndakabona hariho n'uyundi muntu yiba, umuntu atiba ngaha n'ikiriko na Satupi. Narumvise ngo ariba buga nawe nyene misari nawe nyene unumva. Yantwaye turi. Yaye. None umva Amadesi. Esa. Ya ndirimbo D1 yakwiba yitwa Acasha. None uzogenda. Ntibayisubiyemwo na Kiriku. None raba ukuntu bace bayanka no kuri YouTube kubera yajarutse kwipfuza ngo acasha reka sha, aho nari nirariye inzara nibere mu munyoro, atasha reka sha, kwimyoza nkaca nyuza sinawuvu ntabwo nawuvuze neza neza. Eba narakaye, nashavuye aho navyutse atani isosi nifunguriye. Ibaze. Atasha reka sha. Nyamuhirimbiri nyene, rindira ndakubwire. Irasara zarira. Satupi karanyivye indirimbo, reka we ntavyuzi twari he. Wase kudugu. Simbesha, umvire. Twari kwa Ntembagare hakitangana kitaraduga, karajane karanjana karanyicarikayo, ndagakubita umusitari karawumva, kugeza n'ubu ntikarigera kantelefone. Oya, urazi ikintu nabonye barya Kandi katandondera bikanga amahera. Erega barya nta misari bafise, barya barondera ama content kuri twege. Uma twazana aka content nk'ubu nimba anje wanje ngo dutambe nzenzenze, bagaca bagenda ahantu Agaca bicara. kiba. Ngo jewe ngo nuwe wanje ngo uyuyo ngo jewe ngujye ngo nje ngene iki nawe umwandikiye ukiyumva ati uyu muntu twahwaniye he n'iki kigugu igifwayo ngo ivy'ibifwayo ngo nibifwayo ngo umengo. Muga rero uno munsi tugire bataraje. Ni kawaida. We Bifesi, je ndakubwiye Mungu ndondera. Oya, Bifese turamuzi, Bifese urabizi, Bife turamuzi, ni umuntu aririmba urukato, sivyo Robin? Ni urukato kandi Bifese aripfuza, yapfuye muri rap agenda muri R&B, byose vyamunaniye. None uyu muhungu akeneye igiti hako urabona ikintu gihari. Agategura mariage. Mariage rujya rugore rurakoze rwiwiwe rujya rugore Ujya mutipe yahora akorera. Ngo ariko We ntiyakorera ikibonye hajya kumutangasi. Oya, Bifese we turamuzi, je Bifese ndamuzi. Bifese n'umuntu yinywesha amazi, kumba ry'amazi arimwo kike. Je narayasomye ko umunsi umwe aya mazi wewe Bifese ko je nanje nta nzoga nimwe ntanyowe, je ndabizi, je ndakubwiza ukuri. Mugare hariho akatipe kampabuye. Aka. Mugabo nakone hari ibintu bisaba ko kajengajenga neza, nzokerekana yo kode kode. Kavuge. Kabirove kajya kabingwa. Ah, gusa aho rero aho ni muza Kajya ash kabingwa. Aho sinzi ko muhuza na namba Amadesa. Oya. Rero Amadesa ni umufana wa Fabirove. Ka kabingwa hariho ukuntu numva abantu umenga kuzana Uburundi muri rap, mugabo nakone hariho code je ntaraga. Kandi umviriza hamwe Bifesi yode kona gatoya yo kujya code namuhaye Bifesi. Musa ntumumbarire nabi cenda ya. Yego kweli. Fabirove n'umuntu. Umviriza, Fabirove nabaranyegera kuko Bifesi atandondeye ijya code ca ndayiha Fabirove. Yakwereka. Nta na kimwe oyaye Fabirove, iki kintu nama namubwiye Fabirove ntagende muri R&B. R&B niyo nk'iyo yo guho umuntu aho Guhibongoza. Ahibongotsa ngaha mu Burundi birasha ni nkandi ngaha mu Burundi ni nka bajya mu kazi kataraki wawe ukinjira mu kazi kundi. Aka n'akazi gakora ukazi nimba ari gundosa, ari party mix, nimba ari goragotsa, ariko barakora akazi cyangwa ba Madesa bareke abo n'aba content. We nawe uca uvyinjiramo ngo ndi umujournaliste, ngo ni umukomedi, ngo ndazi kuririmba. Asohoka. Ngo shiramwo nanje ngo bagushire. Asoboga asoboga ngo barambona. Ngo barambona. Dukora ikirenge twa nitwaronka inoti. Noneho turusanzwe. Vyarase vyarakunaniye, genda. Nzoguha akazi. Nta kundi, wihangane. Mugabo gende eba. wereke Imana umubabaro. Sige we mu yawe, sige mu yiwawe. Bivise aho vyagenewe. Kora reka nkora icanzanye sinizanye, reka Amadesi akora icazanye sinizanye. Mweshe abagabo, aka n'akazi kakuru katsi mwabi ntazi mwe. Indirimbo sasa. Kweri kabisa. Ikanda ko ni gashasha. Ako ni gashasha eba. Baca bagenda barakumvi se mpamvu nakunda kuvuga. Bava baguma bagasubiza inyuma. Erega n'abaciriyemwo baze banyitirira. None indirimbo ya Superbat igeze? Yo, tunaguhara agapera ubu nyene, apana barya baririmba unakarorero. Duhe, Reba duhe, barya abantu duhe, bose duhe, bakoze duhe, muri duhe, Superbat. Duhe duhe duhe. Bigatuma igitero ca None mbere basi. rindira gato, rindira. None indirimbo ya Superbat Robin G ayizemwo gute? Ayizemwo gute? Ayirimwo? Twarayikoranye. Nagira niwe gusa. Eh? Niwe gusa. Twese Oya, turimwo. ntaguciriyemwo, umviriza, nta kindi gihangange cari kuririmbira Superbat atari Robin G. Na Nta wundi Amadesa. muntu n'umwe na Amadesa. Nitwe bantu twavuze ati Reka Superbat dukore kabisa, bataragira. reka tuyigirire bataragira, kuko turabona hariho abantu bazana ububati bwa pirate bagira ubu kandi natwe eba uburofa eba by'ububonobo, eba nabazana ibintu by'ubu bayihenda. Biyandika burya buciwe ugaca bubana nk'uko. Twebwe natwe kuri Superbat twavuze ati ku masoko yose ku masoko yose nta kaso. Tugira tubahabure. Urumva, tubahabure kabisa, byitwa kubahabura. Ugomba gapera. Tubahe, ntaco, reka tubahe. Mugane. Nta na kimwe. Bifesi. Noya bamwe ba Oya, ntacyo we Bifesi, tekana, genda. Twagiye. Uruhombo Hombo rukomeye kuri utaragura ibati rya Superbat, wifuza ibati ry'intane n'amabuye, gura ibati rya Superbat, ibati rya Superbat, Superbat, Superbat. Wache hageze, wache hageze walete. Unasikia? Select. Bro. Ah, ya. Pana barya abandi ngo iki Yo, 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 ni iki yo, wewe. yo, yo, Twe yo, tuba yo, turi yo, mu kazi, yo, yo, nta mwanya yo, wo yo. gusubira inyuma. Superbat wazanye. Oya, reka wapa wabonye bamwe barayibaratsi ko tubikayinyivye uko indirimbo. Batse abantu bipfutse gushika muri Superbat. Urazi igituma n'abaciriyemwo Robin? Yo. Mvuge ndi sérieux, bananyumve kweri, ko twanezere kuri iyo ndirimbo yitwaye amahera menshi, urabizi. Sana. Sinapfutse ati kubera barampaye ifana muri Superbat. Nemeye kuva Tanzania Abayamanzu nje reke gukorera Superbat, abantu benshi yo. bari bibatsa ko je nasinye contrat muri Superbat, abantu batari babizi. Sinabemera indirimbo muri Superbat nk'abavyeyi, kandi Imana ibahezagiye, kubera hapfuye Imana ni mama hamana natashe na Superbat, hama n'abantu dukorana mu kazi. Camvuga ati rero ndiko nabemereye indirimbo yo muri Superbat, urabona iki ubu ryageze, tereka ari indirimbo ndayiba tuyikore. Camvuga ati rero canagira n'icese urantelefone ngo ari muri Tanzania, ucuvuga ati Amadeza, impano yawe ntiyopfa ubusa, ngo dukore bataragira. Rero niyo mpamvu turiko turisabira mu minsi turi mu kuyizana iyo ndirimbo, irahari, yaramaze gukorwa, umva dukeneye gukora clip. Iri kuri hajya. tere. Iri kuri tere. Nta n'uwitwiba. Uhinde. Wewe agasumba wenda kubona. Oya, reka. Ukorako. Twomubamba. Ukorako. Emwe. Ukora ko hariko akamashu, babwire ati hariko akamashu. Hariko akamashu. Anashea kweli, Imana namwe bahezagire, bongeretse imigisha. Ni Amadesa, sina bifu na muntu. Ama inomero ziwanje ni 67 48 59 9, 67 48 59 9. Urabona umuntu aba afise inzara mu musokora, aba diaspora baguma bapfa hanze bazin, murabe kweli mugaca wumva kandi ndibagene ikintu ngumena babwire, ugaca wumva umufana ngo we Madesa we ndagufana. Umuntu agufana gukundira indabro, umuntu akunda guha amafaranga. Ndagukunda ndakwankira umwana, ndagukunda ndakwankira indi, ibyo ntibibaho. Ivyo Nibazoze baranakubera. Eh. Si nk'abo bantu gasha ngo aragukunda ngo bana ngo Ndagufana, ngo ni umujama. None wewe ivyo vyawe urankunda byagiye mu nda. Mbwira code yuko ivyo mbwira code nzoza ndugurura None kugira mbone yuko reba basa akarorero. urankunda ko Reba yinjiye basa, reba mu akarorero, reba muri Superbat cyangwa kujya nka Natasha, none ko bafata Amadeza, reka ndamuyegereze basi shimo ndamuha niyo nkoko nako gafana kazomufasha, mugaca wumva abandi ngo ngwe ngwe rw'amatangazo. Superbat hajya nico gituma navuye muri Tanzania mvuga ati reka tuyikorere, kubera iki nabonye Natasha yarabafashije. Abantu bakoreraho bose n'injavyi, bamwe bamwe, si bose ari abantu b'injavyi njavyi. Bana irakukundira inda. None. Naciye mvuga ati aba bantu ni safi, reka nabo tubanezereze kuko bariko barakora iterambere ryagutse mu gihugu cy'u Burundi. None. Ati, reka dukore ikintu natwe kibashimisha ngaho Nuko mu gihugu. ahubwo Imana ibahezagire. Byamamare kandi Ahubwo si Imana ukwamamara gusa, kandi inabahezagire. Superbat Ahubwo no kunapfukama irakora Ego. bahati ebana ry'ubumesha. Erega jewe hariho ahantu nariko ndagira ndubaka agashamburete. Urumva nzoza ndiryamiramwo bro, rimwe rimwe navuye muri Tanzania. Camvuga ati reka ngende nguri bati bita rya Superbat, ye umufundi. Umumaso yarakubise urya musumari wabo. Erega wamenga n'umuriro waciye waka, wamenga yasize ko. Oya, riragumye. Mugabo Mugabo. riragumye so Rifise riragumye. inguvu. Ahubwo gusa nuko baciye bazana code y'urya musumari, ica bihurana nawo, kuko ibati rya superbat ntiwibaze ngo wogenda ngo Ukuzana uwundi wa musumari ngo usize. Oya, Yoba. kweri nivyo. Ucuyumba Ayico yumba. nico ucuyumba yumba jana nakibonye. Oya, jico kubera irya ndakizi. rirya bati rijana urya musumari. Abantu Amaraso jewe nanje ebana kuba atari ebana bwambone igihangange ntangere ebana intare ingwe ebana. Rero mumenye yuko mu muziki mwese utari bwagire nabanza atekane, twe tubanze dukore, kubera hariho abantu batari bibaza. Ubu twavuye isafari, ubu turi pause. Ku batari bamuzi, Kiwara Danger Cobra, yani nyoka ya inje kutoka Ushinwani, sina amita Shereja Madrid okay ode Walete. aka intare ingwe. Ingwe. Galawe boy. Intare. Yo. Yana kweri kandi turashaba n'ubufasha kweri, mudushigikire ubufasha. Aba diaspora benshi ni benshi, ariko baraza ngaha muci mugasanga ariko barafasha abantu badafise n'impano. Ivyo bintu biratubabaza. Bize muraraba mubaro umuntu aba afise yemwe, kandi Imana ivyo yobabaza umunsi umwe, one day. Mwasanga ko murafasha ibintu vy'ibigugu mubwo twega kudufa twifise impano, tuko turasaba ntaco muriko muradufasha. Aho ngaca mutubona mu barabara ngo we madesa. Niyo mpamvu usanga rimwe na rimwe ca ntore n'isano rimwe na rimwe. Poa Tuca poa. tubatora inoma barya.